Hello everyone, welcome to Gyanshila. To আজি আকৌ লৈ আনিছো মই আপোনালোকৰ কাৰণে best 200 current affairs MCQ of the year 2020. এটো part 2 হয়, part 1 already upload দিয়া হৈছে 100 question. যদি আপোনালোকে হেতু চোৱা নাই তেনেহলে চাই লব, important হয় বহুত বেছি হেতু ভিডিও, ঠিক আছে? আৰু এটো ভিডিও স্পেশাল হয় কিহৰ কাৰণে যেটো Assam Higher Secondary Tet যিখন General Studies paper 2 আছে তাত যিখন current affairs আৰু General Studies paper খন আছে তাৰ কাৰণে বহুত বেছি important হয় এই ভিডিওটো যিসকলে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে হায়াৰ সেকেন্ডাৰী টেটৰ আপোনালোকে ভিডিওটো সম্পূৰ্ণ কৰি যাব আৰু অন্যান্য যিকোনো পৰীক্ষাৰ কাৰণেও প্ৰশ্নবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হয় আপোনালোকে ভিডিওটো চাব পাৰে ঠিক আছে আৰু আমাৰ টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপৰ লিংক তলত ডেসক্ৰিপচন বক্সত দিয়া আছে যদি আপুনি গ্ৰুপটো জয়েন হ'ব বিচাৰে লিংকটোত গৈ গ্ৰুপটোত জয়েন হ'ব পাৰিব সো লেটস ষ্টাৰ্ট দ্য ভিডিও তো আগতে আমি 100 কোৱেশ্চন ডিসকাস কৰিছো আজি নেক্সট 100 কোৱেশ্চন ডিসকাস কৰিম টোটাল 200 কোৱেশ্চন জানুৱাৰী মাহৰ পৰা ডিসেম্বৰ মাহলৈকে ওকে 2020 ৰ প্ৰথম প্ৰশ্নটো আছে Which Indian became the youngest umpire to enter International Cricket Council Elite Panel ICC Elite Panelot enter কৰা আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰথম গৰাকী youngest umpire কোন হয় তেখেতৰ নাম কি হয় আৰু তেখেতৰ নাম হৈছে কি নিতিন মেনন অপচন সি ওকে When is the International Day of Tropics celebrated every year কিমান তাৰিখে পালন কৰা হয় ইন্টাৰনেশ্যনেল ডে অফ ট্ৰপিক্স এটো পালন কৰা হয় জুনৰ 29 তাৰিখ অপচন বি as per the World Bank's classification India is retained in which category of income group World Bankৰ classification অনুযায়ী আমাৰ ইন্ডিয়া কোনটো category income groupত ধৰা হৈছে আৰু হেতু হৈছে কোনটো lower middle income Riva Ultra Mega Solar Plant, which is said to be the largest solar plant in Asia, is to be inaugurated in which state? Etu eta solar plant eta hoy mega solar plant Riva. To etu hoise amar Asia'r bitorat koi hokolot koi dangor solar plant, largest solar plant in Asia. Etu kunhon state ase Riva? Riva hoy Madhya Pradeshor. Which union ministry constituted the Pnrd Door Samman Award? Kuntuk Ministry constitute করে এইটো award Pnrd Door Samman আৰু এইটো হৈছে Ministry of Housing and Urban Affairs What is the rank of India in the Sustainable Development Goals Index আমাৰ Sustainable Development Goal যেটো আছে SDC indexত আমাৰ India rank কিমান হয় আৰু হেতু হৈছে আমাৰ India rank এইবাৰ কিমান হেতু হৈছে 117 117 আমাৰ rank হৈছে SDC indexত 2020 ৰ ঠিক আছে আৰু টপ কোনে কৰিছে ইয়াতে সুইডেন টপ কৰিছে ইয়াতে এটো ইনডেক্সত টপ কৰিছে সুইডেন জি আকাশ who was seen in news recently is associated with which sport তো তেখেত কোন হয় জি আকাশ তেখেত নিউজত আছিল আৰু তেখেত কোনটো খেলৰ লগত জড়িত দবা খেলৰ লগত সিজৰ লগত জড়িত হয় তেখেত সিজ খেলে তেখেত হৈছে কোন আমাৰ ইন্ডিয়াৰ 66 গৰাকী গ্ৰ্যান্ড মাস্টাৰ হৈছে আমাৰ ইন্ডিয়াৰ পৰা তেখেত ওকে Golden birdwing that was seen in news recently belongs to which family of species? To etu golden birdwing etu newsot asile aru etu recently ki hoise etu kuntu species ok koa hoy kuntu hoy etu golden birdwing etu hoise eta pokhilar prajati butterfly aru etu hoise golden birdwing jitu ase etu hoise amar Indiar bhitorot hokolotko dangor tu pokhila hoy tu golden birdwing thik ase When is Malala Day celebrated every year? তো মালালা ডে কেতিয়া পালন কৰা হয় কিমান তাৰিখে মালালা ডে পালন কৰা হয় জুলাইৰ 12 তাৰিখ 12th of জুলাই আৰু তেখেতে মালালা ইউসুফজাই কোৰ হয় পাকিস্তানী এক্টিভিষ্ট হয় তেখেত আৰু তেখেতে নোবেল পিস প্ৰাইজও পাইছিলে ঠিক আছে স্বাভিমান আচল এই প্লেসটো ৰিসেন্টলি কি আছিল নিউজত আছিল ঠিক আছে নিউজত কিয় আছিল এটো স্বাভিমান আচল এটো নিউজত আছিল এই কাৰণে এই প্লেসটোত ৰিসেন্টলি কি হৈছে আমাৰ ভাৰত স্বাধীন হোৱাৰ পাছৰে পৰা এই প্লেসটোত কোনো ধৰণৰ যাতায়াত ব্যৱস্থা নাছিলে ৰোডৱে ঠিক আছে নাও ফেৰী এইবিলাক আছিল পানীৰ ক্ষেত্ৰত আছিল কিন্তু ৰোডৰ ট্ৰান্সপোৰ্ট ব্যৱস্থাটো নাছিলে আমাৰ ইন্ডিয়ান ইন্ডিপেন্ডেন্সৰ পাছত প্ৰথমবাৰৰ বাবে ইয়াত বাস সাৰ্ভিস দিয়া হৈছে স্বাভিমান আচল অঞ্চল আৰু এটো হৈছে উৰিষ্যাৰ প্লেস ঠিক আছে Which Indian state is the first to conduct statewide lok adalat through video conferencing? Kunhon hoy amar prothomkhon state je statewide lok adalat koraise video conferencing or dara video conference or dara aru hekhon hoise Chhattisgarh
Andrzej Duda has been re-elected as the president of which country? তো তেখেত re-elect কৰা হৈছে তেখেতক প্ৰেসিডেন্ট হিচাপে কোনখন দেশৰ পোল্যান্ডৰ Which agricultural organization has celebrated Foundation Day on July 16? তো কোনটো এগ্ৰিকালচাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনে জুলাই 16 তাৰিখত ফাউণ্ডেশ্যন ডে চেলিব্ৰেট কৰিছিলে আৰু সেইটো হৈছে ইণ্ডিয়ান কাউন্সিল অফ এগ্ৰিকালচাৰেল ৰিচাৰ্চ এইটো এষ্টাব্লিছ কেতিয়া হৈছিলে 16 জুলাই 1929 1929 চনত এইটো এষ্টাব্লিছ হৈছিলে 16 জুলাই 1929 ওকে Global Selling Program GSP is an initiative of which e-commerce company তো এইটো কাৰ হয় গ্লোবাল সেলিং প্ৰগ্ৰাম GSP এইটো এটা ইনিশিয়েটিভ হয় কোনটো ই-কমাৰ্স কোম্পানীৰ Amazonৰ হয় India's first public electric vehicle charging plaza has been set up in which state আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰথমটো পাব্লিক ইলেক্ট্ৰিক ভেহিকল যেটো EV চাৰ্জিং প্লাজা হয় এটো সেটআপ কৰা হৈছে কত নিউ দিল্লীত Which country has successfully launched its first military communication satellite named Anasis 2 তো এইটো কাৰ মিলিটাৰী স্যাটেলাইট হয় প্ৰথমটো তেখেতসকলৰ মিলিটাৰী কমিউনিকেশন স্যাটেলাইট হয় যেটো নাম হৈছে Anasis 2 আৰু হেতু হৈছে কোনখন কান্ট্ৰি South Korea Which social media platform is set to partner with banks to expand rural banking services in India কোনটো social media platform bank বিলাকৰ লগত পাৰ্টনাৰশ্বিপ কৰিছে কিহৰ কাৰণে rural banking service to expand কৰাৰ কাৰণে আৰু হেতু হৈছে কোনটো WhatsApp এ কৰিছে ঠিক আছে National Intelligence Grid NetGrid is an attached office under which union ministry তো এইটো NetGrid to কোনটো ministry underত আহে এইটো আহে Ministry of Home Affairs under ঠিক আছে The Cotton Corporation of India is to set up its own cotton warehouse in which country তো আমাৰ Cotton Corporation of India যেটো আছে CCI কি কৰিব এটা কটন ওয়্যাৰহাউস এটা খুলিব কোনখন দেশত খোলাৰ সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু এটো হৈছে ভিয়েটনামত Which state has the highest tiger population as per the recent report of Environment Ministry কোনখন ৰাজ্যত আছে সকলোতকৈ বেছি টাইগাৰ পপুলেশন আৰু হেতু হৈছে মধ্য প্ৰদেশত ঠিক আছে What is the name of the robotic Mars rover launched by NASA তো যেটো নাসাই লঞ্চ কৰিছিলে মার্স রোভার এটা হেতু নাম কি হয় রোবোটিক এটা মার্স রোভার হয় এখন আৰু হেখনৰ নাম হৈছে কি অপশন বি প্ৰিজাৰভেৰেন্স Beidou is the navigation satellite system commissioned by which country এটো কাৰ হয় Beidou এটা navigation satellite system হয় এটো হয় কাৰ চাইনাৰ হয় Which organization released the report The Toxic Truth Children's Exposure to Lead Pollution Undermines a Generation of Potential কোনটো অর্গানাইজেশনে রিলিজ কৰাইছে এইটো ৰিপৰ্টটোৰ নাম হৈছে The Toxic Truth Children's Exposure to Lead Pollution Undermine a Generation of Potential আৰু এইটো কোনে কৰাইছে ইউনিসেফে কৰাইছে ইউনিসেফৰ হেডকোয়াৰ্টাৰ ক'ত আছে নিউয়ৰ্কত আছে আৰু কেতিয়া এটো এস্টাবলিশ হৈছিল ইউনিসেফ এটো এস্টাবলিশ হৈছিল 1946 ওকে 1946 ত এস্টাবলিশ হৈছিল ইউনিসেফ হেডকোয়াৰ্টাৰ আছে নিউয়ৰ্কত Where is the All India Institute of Ayurveda located ক'ত আছে এটো All India Institute of Ayurveda আছে আমাৰ নিউ দিল্লীত আৰু এটো কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স কোয়েশ্চন কি হয় এটো নিউজত আছিল কোভিড-19 ৰ টাইমত এই কাৰণে এটো কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স কোয়েশ্চন হয় Which Indian state is to set up the country's first snow leopard conservation center কোনখন আমাৰ ভাৰতৰ ৰাজ্যই কি কৰিছে প্ৰথমটো আমাৰ কাউন্ট্ৰিৰ প্ৰথমটো স্নো লিওপাৰ্ড কনজাৰভেশন সেন্টাৰ বনাব আৰু হেখন হৈছে আমাৰ উত্তৰাখণ্ড The first anniversary of the creation of which union territories was observed on August 5 2020 আগষ্টৰ 5 তাৰিখ 2020 চনত কোনখন ইউনিয়ন টেৰিটৰি প্ৰথমটো এনিভাৰ্সাৰী হিচাপে পালন কৰা হয় বা প্ৰথমটো এনিভাৰ্সাৰী আছিল মানে ইউনিয়ন টেৰিটৰিখন ক্ৰিয়েট হোৱাৰ ওকে আৰু হেখন হৈছে কোনখন 2019 ৰ আগষ্টৰ 5 তাৰিখত কোনখনক ইউনিয়ন টেৰিটৰি বুলি ঘোষণা কৰা হৈছিল এয়া হৈছে জম্মু কাশ্মীৰ আৰু লাডাখক The COVID-19 BWM mobile app that was seen in news recently has been developed by which organization তো এটো COVID-19 BWM এটো মোবাইল এপ কোনে লঞ্চ কৰাইছিলে ডেভেলপ কৰাইছিলে এটো CPCB Central Pollution Control Board এটো কি হয় CPCB
CPCB আমাৰ এটা স্ট্যাটিউটৰী অৰ্গানাইজেশ্যন হয় কাৰ আন্ডাৰত আহে এটো মিনিষ্ট্ৰি অফ এনভাইৰনমেন্ট ফৰেষ্ট এণ্ড ক্লাইমেট চেঞ্জৰ আন্ডাৰত আহে ঠিক আছে আৰু এটো এস্টাব্লিশ কেতিয়া কৰা হৈছিল 1974 1977 চনত 1974 ত এটো এস্টাব্লিশ কৰা হৈছিল এটো বডি CPCB আৰু হেডকোৱাৰ্টাৰ ইয়াৰ হেড অফিস ক'ত আছে নিউ দিল্লী ঠিক আছে Which Indian film won the Best Film Award at the New York Indian Film Festival 2020? কোনখন মুভিয়ে পাইছে এটো Best Film Award কি New York Indian Film Festival 2020 আৰু এখন হৈছে এখন মালায়ালাম মুভি মথন Which country is said to construct a war memorial for the Indian soldiers who died in 1971 কোনখন কাউন্ট্ৰিয়ে কি কৰিব এটা war memorial বনাব কিহৰ কাৰণে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ যিখিনি সৈন্য আছে তো আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ সৈন্যখিনিৰ কাৰণে বনাব এটা war memorial যিসকলৰ মৃত্যু হৈছিল 1971 চনত আৰু সেইখন হৈছে বাংলাদেশত যিখন যুদ্ধ হৈছিল পাকিস্তান বাংলাদেশখন আগতে কি পাকিস্তানৰ লগত আছিল পিছত 1971 ত বাংলাদেশখন পাকিস্তানৰ পৰা পৃথক হৈছিল আৰু তাত আমাৰ ভাৰতৰ ইণ্ডিয়ান আৰ্মিৰ বহুখিনি ভূমিকা আছিল তো তাৰ কাৰণে বাংলাদেশে এইটো এটা war memorial বনাব তেখেতসকলৰ স্মৃতিত যিখিনি মৃত্যু হৈছিল Which actor has topped the Forbes list of top 10 highly paid male actors of the world? Forbes যিখন top 10 লিষ্ট আছে তাৰ ভিতৰত highest paid male actor হৈছে Dwayne Johnson. Which Indian state is the top performer in implementation of Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation Scheme? Amrut. তো যেটো Amrut scheme টো আছে এটোত টপ পারফর্মার কোনখন স্টেট হয় আমাৰ ইন্ডিয়ান স্টেট হয় ইখন হৈছে ওড়িশা ওকে আৰু এটো কি হয় Amrut টো এটো এটা পাইপড ওয়াটার এটা স্কিম হয় পাইপ ওয়াটার সাপ্লাই এটা স্কিম হয় to the households okay Amrut What is N1 stop lamp that was seen in news recently এটো কি হয় N1 stop lamp এটো নিউজত আছিল আৰু এটো হৈছে COVID-19 টেষ্ট এটাৰ নাম আছিল N1 stop lamp Atal Bimit Vyakti Kalyan Yojana that was in news is associated with which organization? To etu Atal Bimit Vyakti Kalyan Yojana etu associate hoy kuntu organizational logot etu is Employee and State Insurance Corporation option B Which Indian state announced that it would be the first to implement the National Education Policy 2020 National Education Policy jitu asile 2020 or hetu implement korwa prothomkhon rajyo hoy kunkhon Karnataka Street Island that was seen in news recently is a part of which island group etu newsot asile aru etu kor hoy etu island Street Island etu hoise Andaman Nicobar Island ta hoy thik ase Which state is to set up India's first skill university at a cost of over rupees 850 crore? কোনখন স্টেটত বনোৱা হ'ব ভাৰতৰ প্ৰথমখন স্কিল ইউনিভাৰ্সিটি যাৰ খৰচ প্ৰায় 850 কোটি টকা আৰু হেয়া আমাৰ অসমৰ কত বনোৱা হ'ব কোনখন জিল্লাত বনোৱা হ'ব এটো আপোনালোকে কমেন্ট সেকশনত কমেন্ট কৰি ক'ব আমাৰ অসমৰ কোনখন জিল্লাত এটো বনোৱা হ'ব স্কিল ইউনিভাৰ্সিটি ইম্পৰ্টেন্ট হয় বহুত বেছি Which organization is to launch the India component of the Nationally Determined Contributions Transport Initiative for Asia? Kone launch korche etu Nationally Determined Contribution Transport Initiative for Asia etu launch koraisile Niti Ayoge. What is the theme of the World Coconut Day 2020? World Coconut Day jitu asile etu theme tu asile ki Invest in coconut to save the world. আৰু কিমান তাৰিখে পালন কৰা হয় ওয়ার্ল্ড কোকোনাট ডে ইয়া সেপ্টেম্বৰৰ 2 তাৰিখে পালন কৰা হয় সেপ্টেম্বৰ 2 Scientists at Aris Nainital have discovered a low concentration of ozone over which city compared to other urban regions ozone layer কম ঘনত্ব এটা পাইছে ডিসকভাৰ কৰিছে আদাৰ আৰবান এৰিয়াখিনিতকৈ আমাৰ গুৱাহাটীত কি হয় ওজন লেয়াৰটোৰ ঘনত্ব কম When is the International Literacy Day celebrated across the world? কেতিয়া পালন কৰা হয় International Literacy Day এটো পালন কৰা হয় কিমান তাৰিখ সেপ্টেম্বৰৰ 8 তাৰিখে ওকে আৰু প্ৰথমটো International Literacy Day পালন কৰা হৈছিল কেতিয়া 1966 ত যদি এটো হদে এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় ওকে What is the name of the mental health rehabilitation helpline to be launched by the Social Justice Ministry? Eta Social Justice Ministry ki korise? Launch korise Mental Health Rehabilitation Helpline. Aru hetu naam hoise Kiran.
Which organization has released Young Child Outcome Index? কোনে কৰাইছে এটো? Young Child Outcome Index এটো ৰিলিজ কৰাইছে Mobile Crutches. When is International Day of Charity observed across the world? কেতিয়া পালন কৰা হয়? International Day of Charity পালন কৰা হয় সেপ্টেম্বৰৰ 5 তাৰিখ। আৰু সেপ্টেম্বৰৰ 5 তাৰিখ কি হয় আমাৰ? Teachers Day হয়। তো এনেকে মনত ৰাখিব ইজি হয়। Teachers Day দিনাই হিদিনাও হয় International Day of Charity, ঠিক আছে? Which Indian state has announced to set up country's biggest film city? তো কত বনোৱা হ'ব? আমাৰ ভাৰতৰ ভিতৰতে biggest film city। তো আমাৰ film city কত আছে? মুম্বাইত আছে, হায়দৰাবাদত আছে, নিশ্চয় আপোনালোকে নাম শুনিছে। তো ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰত biggest বনোৱা হ'ব উত্তৰ প্ৰদেশত। Announce কৰিছে এটো, ঠিক আছে? Yogi Adityanathে। Which firm has recently won the contract to build a new parliament house by bidding 861 crores? তো কি হৈছে আমাৰ এটো parliament house আছে নিউ দিল্লীৰ, হেটো এটা নতুনকৈ বনোৱা হ'ব। এটোৰ কন্ট্ৰাক্টটো অলৰেডি পাস হৈছে। তো কোনে পাইছে এই কামটো? এই কন্ট্ৰাক্টটো কোনে পাইছে? টাটা প্ৰজেক্ট লিমিটেডে এটো পাইছে। ওকে? Prithvi 2 that was test fired by the Defense Research and Development Organization belongs to which category of equipment? এটো কি হয়? পৃথিৱী 2 এটো কোন কেনেকুৱা টাইপৰ মিসাইল হয় এটো? এটো হৈছে সারফেস টু সারফেস মিসাইল। ডিআরডিওৰ এটা ডিআরডিও এটো ডেভেলপ কৰাইছে, ঠিক আছে? Where is the headquarter of International Commission of Jurists located? কত আছে? International Commission of Jurists headquarter আছে জেনেভাত। Which union ministry has released the report of a survey titled Health in India? কোনে ৰিলিজ কৰাইছে এটো ৰিপোৰ্ট যাৰ নাম দিয়া হৈছে হেলথ ইন ইণ্ডিয়া। আৰু এটো কোৱেশ্চনটো ইম্পৰ্টেন্ট হয়। এটো কোনে ৰিলিজ কৰাইছে? এটো হৈছে মিনিষ্ট্ৰি অফ ষ্টেটিষ্টিক্স এণ্ড প্ৰগ্ৰাম ইমপ্লিমেন্টেশ্যন, ঠিক আছে? হেলথ মিনিষ্ট্ৰিয়ে এটো ৰিলিজ কৰা নাই। মিনিষ্ট্ৰি অফ ষ্টেটিষ্টিক্স আৰু প্ৰগ্ৰাম ইমপ্লিমেন্টেশ্যন এটো ৰিলিজ কৰাইছে হেলথ ইন ইণ্ডিয়া। What is the theme of the World Tourism Day 2020 celebrated on September 27? সেপ্টেম্বৰ 27 তাৰিখে পালন কৰা হয় ওয়ার্ল্ড ট্যুরিজম ডে। তো এইবাৰৰ থিমটো মানে 2020 ৰ থিমটো আছিল ট্যুরিজম এণ্ড ৰুৰেল ডেভেলপমেন্ট। When is the World Heart Day celebrated annually? কেতিয়া পালন কৰা হয়? World Heart Day পালন কৰা হয় September 29। Syeda Anwara Taimur, who recently passed away, was the only woman chief minister of which state? তো তেখেতৰ মৃত্যু হৈছে আনোৱাৰা টাইমুৰ আৰু তেখেত একমাত্ৰ মহিলা মুখ্যমন্ত্ৰী কৰ আছিল? আমাৰ অসমৰ আছিলে। Sports Minister of India has unveiled a new logo for which organization? তো আমাৰ স্পোর্টস মিনিষ্টাৰে এটা নিউ লোগো এটা আনভেল কৰিছে কোনটো অৰ্গানাইজেশ্যনৰ কাৰণে? হেতু হৈছে স্পোর্টস অথৰিটি অফ ইণ্ডিয়া। তো স্পোর্টস অথৰিটি অফ ইণ্ডিয়া SAI এটো এস্টাবলিশ হৈছিল কেতিয়া? 1982 এটো এস্টাবলিশ হৈছিল স্পোর্টস অথৰিটি অফ ইণ্ডিয়া। The all-weather Atal Tunnel has been constructed by which organization? তো যেটো Atal Tunnel আছে এটো কোনটো অৰ্গানাইজেশ্যনৰ দ্বাৰা কন্ট্ৰাক্ট কৰা হৈছিল কনস্ট্ৰাক্ট কৰা হৈছিল বনাইছিল মানে এটো হৈছে কোন? Border Roads Organization, option C, BRO. Corpet is a military exercise between India and which country? তো এইটো কাৰ মাজত হয়? Corpet এটা military exercise এটো ইণ্ডিয়া আৰু বাংলাদেশৰ মাজত হয়। Indian Sign Language Research and Training Center functions under the aegis of which union ministry? তো যেটো আমাৰ ISLRTC আছে এটো কোনটো ইউনিয়ন মিনিষ্ট্ৰি আন্ডাৰত ফাংশন কৰে কাম কৰে আৰু হেতু হৈছে মিনিষ্ট্ৰি অফ সোশিয়াল জাস্টিস এণ্ড এম্পাৱাৰমেন্ট, অপশন বি। Sircon, which was seen in news recently, is a hypersonic missile tested by which country? এটো কাৰ হয়? Sircon এটো হৈছে কাৰ? ৰাছিয়াৰ হয়। As per the recent announcement of the RBI, which service is to be made available round the clock from December 2020? To RBI recent announcement অনুসৰি কোনটো সার্ভিস কি কৰা হ'ব? 24/7 hours এটো ওপেন কৰা হ'ব আৰু হেতু হৈছে কোনটো? RTGS। আৰু বৰ্তমান যেটো আছিল এটো ডিসেম্বৰৰ পৰা কৰা হৈছে তাৰ আগতে এটো কি আছিল? ৰাতিপুৱা 7টাৰ পৰা গধূলি 6টা লৈকে আছিল 7 AM to 6 PM, ঠিক আছে? নাও এটো অল টাইম অন থাকিব, ওপেন থাকিব। What is the name of the indigenously developed anti-radiation missile tested by DRDO? DRDO দ্বাৰা টেষ্ট কৰা যেটো anti-radiation missile আছে হেতুৰ নাম কি হয়? Indigenously developed by DRDO আৰু হেতু হৈছে ৰুদ্ৰম, অপশন A।
How many Indian beaches have been given the blue flag certification in 2020? কেইখনক দিয়া হৈছে blue flag certification 2020 ত 8খনক দিয়া হৈছে Which deputy governor of the Reserve Bank of India would be in charge of the Department of Regulation? কোন গৰাকী RBI deputy governor charge দিয়া হৈছে কোনটো Department of Regulation আৰু তেখেত হৈছে M Rajeshwar Rao When is the International Day of Rural Women observed every year? কেতিয়া পালন কৰা হয় International Day of Rural Women এটো পালন কৰা হয় অক্টোবৰৰ 15 Option B okay Bhanu Athaiya who passed away recently is associated with which field তেখেতৰ মৃত্যু হৈছে ৰিসেন্টলি Bhanu Athaiya তেখেত কোনটো ফিল্ডৰ লগত জড়িত তেখেত আছিল কি কস্টিউম ডিজাইনাৰ আছিল আৰু তেখেত কোন আছিল তেখেত আছিল অস্কাৰ এৱাৰ্ড পোৱা প্ৰথম গৰাকী ইন্ডিয়ান হয় ঠিক আছে ফাৰ্স্ট একাডেমি এৱাৰ্ড উইনাৰ হয় আমাৰ ভাৰতৰ পৰা কিহৰ কাৰণে পাইছিলে অস্কাৰ এৱাৰ্ড যিখন মুভি আছিল গান্ধী 1983 যিখন মুভি আছিল সৰি 1983 যিখন মুভি আছিল গান্ধী তাৰ কাৰণে কস্টিউম ডিজাইনিংৰ কাৰণে তেখেতে বঁটা পাইছিলে একাডেমি এৱাৰ্ডছ The India International Food and Agri Week has been launched by which ministry? কোনে লঞ্চ কৰা এটো লঞ্চ কৰা Ministry of Food Processing Which Union Ministry of India has launched Kapila campaign? এটো কোনে লঞ্চ কৰাইছে Kapila campaign টো তো এটো Kapila যেটো campaign আছে এটো লঞ্চ কৰাইছে Ministry of Tourism Slinex is a bilateral maritime exercise between India and which country? কাৰ মাজত হয় এটো exercise India আৰু কাৰ মাজত শ্ৰীলংকাৰ মাজত হয় Which country has become the first to use facial verification in its national ID database? কোনখন country কি হৈছে যিখিনি তেওঁলোকৰ national ID database আছে তাত তেওঁলোকে facial verification কৰাবলৈ সক্ষম হৈছে আৰু সেইখন প্ৰথমখন country হয় option C Singapore PM 2020 that was seen in news recently is associated with which organization? তো এইটো নিউজত আছিল PM 2020 এইটো কোনটো অৰ্গানাইজেচনৰ লগত এছ'চিয়েট হয় এইটো হৈছে DRDO আৰু কি হয় এইটো PM 2020 ৰ ফুল ফৰ্মটো আছে Procurement Manual 2020 The 2+2 ministerial meeting would be held between India and which country? এইটো কাৰ মাজত হয় 2+2 এইটো এটা ministerial meeting হয় আমাৰ ইন্ডিয়া আৰু কাৰ মাজত হয় US এৰ মাজত হয় Bepi Colombo which was in news recently is a spacecraft launched to explore which planet celestial body তো এইটো Bepi Colombo যেটো হয় এইটো এটা কি হয় এইটোখন spacecraft হয় কোনটো planet বা celestial body explore কৰাৰ কাৰণে এইটো লঞ্চ কৰা হৈছিল Bepi Colombo আৰু হেতু হৈছে কোনটো planet Mercury Who won the women's single title at Denmark Open tournament কোনে জিকিছে এইটো Denmark Open tournamentত আৰু তেখেত হৈছে Nozomi Okuhara What is Osiris Rex that was seen in news recently এখন কি হয় Osiris Rex এটো নাসাৰ হয় এটো এটা স্পেসক্রাফট হয় When is the World Statistics Day celebrated কেতিয়া পালন কৰা হয় World Statistics Day পালন কৰা হয় অক্টোবৰৰ 20 তাৰিখ India's first sea plane service has been inaugurated in which Indian state কত এটো ইনগ্ৰেট কৰা হৈছে আমাৰ ভাৰতৰ প্ৰথমটো sea plane service এটো কৰা হৈছে গুজৰাটত Privileged partnership which was seen in news recently is associated in the joint commission meeting between India and which country এটো কাৰ হয় privileged partnership আমাৰ ইন্ডিয়া আৰু মেক্সিকোৰ মাজৰ হয় এটা joint commission meeting হয় ঠিক আছে Which union ministry along with Invest India is to set up a strategic policy and facilitation bureau কোনটো ইউনিয়ন মিনিষ্ট্ৰীয়ে Invest India লগত লগ হৈ এটো বনাইছিল strategic policy and facilitation bureau এটো হৈছে Ministry of Ayush What is Pinaka MK1 that is seen in news recently এটো কি হয় Pinaka MK1 এটো নিউজত আছিল আৰু এটো হৈছে এটা মিসাইল সিস্টেম হয় Pinaka MK1 আৰু এই ডেভেলপ কোনে কৰাইছে কাৰ দ্বাৰা ডেভেলপ কৰা হৈছে DRDO দ্বাৰা এটো ডেভেলপ কৰা হৈছে ঠিক আছে Which special day was celebrated on November 10 with the theme of Science for and with Society কি পালন কৰা হয় নৱেম্বৰৰ 10 তাৰিখে
যিটোৰ এইবাৰৰ থিমটো আছিল কি সায়েন্স ফৰ এণ্ড উইথ সোসাইটি আৰু হেতু আছে ওয়ার্ল্ড সায়েন্টিস্ট ডে sorry to world scientist day নহয় world science day for peace and development option A will be the correct answer which cricket team has clinched the Indian Premier League 2020 title কোনে জিকিছে IPL এইবাৰ 2020 আৰু হে আছে মুম্বাই ইণ্ডিয়ান্স which organization operates the FASTag in India কোনে অপাৰেট কৰে এটো FASTag এটো কোনে অপাৰেট কৰে হেয়া হৈছে National Highways Authority of India option C will be the correct answer WHO has announced to set up a global center for traditional medicine in which country কত বনাব WHO কি global center for traditional medicine আৰু এটো বনাব কত আমাৰ ভাৰতত বনাব ইন্ডিয়া World Health Organization এটো এস্টাবলিশ কেতিয়া হৈছিলে এটো এস্টাবলিশ হৈছিলে 1948 7 এপ্ৰিল 1948 এটো এস্টাবলিশ হৈছিলে আৰু হেডকোয়াৰ্টাৰ কত আছে ইয়াতে WHO হেডকোয়াৰ্টাৰ আছে জেনেভা সুইজাৰল্যান্ড আৰু বৰ্তমান ইয়াৰ ডাইৰেক্টৰ জেনেৰেল গৰাকীৰ নাম হৈছে টেড্ৰছ আধানম ওকে The only known white giraffe which was seen in news is found in which country? পোৱা গৈছে এটো বগা জিৰাফ আৰু এটো একমাত্ৰ বগা জিৰাফ এটো পোৱা গৈছে কেনিয়াত Sapare virus which has been found to spread via human to human transmission was observed in which country? এটো কত পোৱা গৈছিল Sapare virus এটো বলিভিয়াত পোৱা গৈছিল Which state is to establish India's first green energy convergence project কোনখন স্টেটেট এটো এস্টাবলিশ কৰা হৈছে প্ৰথমটো আমাৰ ইন্ডিয়াৰ ফাৰ্স্ট গ্ৰীন এনাৰ্জি কনভাৰ্জেন্স প্ৰজেক্ট এটো কৰা হৈছে গোৱাত Which Indian private sector bank has launched the country's first cardless EMI facility কোনটো বেংক হয় যে লঞ্চ কৰিছিলে কি প্ৰথমটো cardless EMI facility লঞ্চ কৰা প্ৰথম বেংকটো হৈছে ICICI bank Which union minister of India is to be honored with Batayan Lifetime Achievement Award কাক দিয়া হৈছে এটো Batayan Lifetime Achievement Award দিয়া হৈছে ৰমেশ পোখৰিয়াল option B Seismic survey campaign which was seen in news is launched by which Indian company এটো কোনে লঞ্চ কৰিছিলে Seismic survey campaign এটো লঞ্চ কৰিছিলে Oil India Limited okay Which day is celebrated to mark the adoption of Declaration and the Convention on Children's Rights by the UN General Assembly কি পালন কৰা হয় কোনটো স্পেশাল ডে পালন কৰা হয় কিহৰ কাৰণে to mark the adoption of Declaration and the Convention of Children's Rights আৰু হেয়া হৈছে World Children's Day কেতিয়া পালন কৰা হয় World Children's Day এটো পালন কৰা হয় নৱেম্বৰৰ 20 তাৰিখত 20 নৱেম্বৰত পালন কৰা হয় World Children's Day Shatat initiative which was seen in news recently is associated with which union ministry এটো কিহৰ লগত কোনটো ইউনিয়ন মিনিষ্ট্ৰীৰ লগত জড়িত হয় Shatat এটো হৈছে Ministry of Petroleum and Natural Gas option B তো Shatat যেটো আছে ইয়াৰ ফুল ফর্মটো কি হয় Sustainable Alternative Towards Affordable Transportation ঠিক আছে Sustainable Alternative Towards Affordable Transportation Initiative Shatat Which is the first Indian program to win an international Emmy award প্ৰথমটো আমাৰ ইন্ডিয়ান কোনখন হয় ইন্ডিয়াৰ পৰা যিয়ে পাইছে কি ইন্টাৰনেশনাল এম্মি এৱাৰ্ড পাইছে আৰু এইখন হৈছে কি এখন ওয়েব সিরিজ দিল্লী ক্রাইম Bal Snehi child friendly police station which was seen in news recently was inaugurated in which city এটা child friendly police station inaugurate কৰা হৈছিল কত আমাৰ ভাৰতৰ কত কৰা হৈছিল এটো পুনেত কৰা হৈছিল Which country has formed its first all women communication team কোনখন কান্ট্ৰি ফর্ম কৰাইছে প্ৰথমটো all women communication team আৰু হেতু কৰা হৈছে ইউনাইটেড ষ্টেটৰ হোৱাইট হাউছত কৰা হৈছে নতুন প্ৰেসিডেন্ট যিগৰাকী আছে জয় বিডেন তেখেতে এটো এপইন্ট কৰিছিলে first all women communication team When is the International Day of Person with Disability observed কেতিয়া পালন কৰা হয় International Day of Person with Disability পালন কৰা হয় ডিসেম্বৰৰ 3 তাৰিখত Which high court in India has the highest number of women judges as of 2020 কোনটো হাই কোৰ্টত আমাৰ সকলোতকৈ বেছিকৈ women judge আছে মহিলা জাজ আছে আৰু হেতু হাই কোৰ্ট হৈছে হাই কোৰ্ট অফ মাদ্ৰাজ Which country is selected as the host of the World Economic Forum 2021 annual meeting কোনখন কাউন্ট্রিক সিলেক্ট কৰা হৈছে
World Economic Forum 2021 যিখন annual meeting হ'ব এইখন হোষ্ট কৰিব কোনে ছিংগাপুৰ Which state topped the Urban Governance Index 2020 এইটো কোনে টপ কৰিছে Urban Governance Index 2020 এইটো টপ কৰিছে উৰিষ্যা Which e-commerce site has partnered with National Payment Corporation of India NPCI to enable doorstep digital payment কোনটো e-commerce site partnership কৰিছে NPCI লগত কিহৰ কাৰণে to enable doorstep digital payment আৰু হেতু আছে Snapdeal কৰিছে What is the name of ISRO's Space Situational Awareness Center ISRO যেটো Space Situational Awareness Center আছে হেতুৰ নাম হৈছে কি নেত্ৰা Which Indian personality has been chosen for Global Visionary of Sustainable Business and Peace Honor? কাক দিয়া হৈছে Global Visionary of Sustainable Business and Peace Honor এই সন্মানটো দিয়া হৈছে কাক আমাৰ ৰতন টাটাক দিয়া হৈছে As per the Center for Economic and Business Research, India will become the third largest economy in which year? কিমান চনত আমাৰ ইন্ডিয়া কি হ'ব third largest economy হ'ব আৰু হেয়া চনটো দিয়া হৈছে কিমান 2030 as per the CEBR And the last question for today's class is which Indian state has tabled a bill to abolish all state-run madrasas by converting them into general school? কোনখন state কি কৰিছে এখন bill উত্থাপন কৰিছে কিহৰ কাৰণে যিখিনি state-run madrasas আছে সেইখিনি abolish কৰাৰ কাৰণে ঠিক আছে আৰু সেইখিনি কিহৰলৈ কনভাৰ্ট কৰিব general স্কুললৈ কনভাৰ্ট কৰিব আৰু সেইখন হৈছে কোনখন আমাৰ অসমে এটো কৰাইছে গতিকে আজিলৈ ইমানখিনি ভিডিওটো কেনে পালে আপোনালোকৰ ফিডবেক বিলাক জনাব কমেন্ট সেকশনত ওকে so that's all for today if you like the video please like share and subscribe the channel and press the bell icon for further updates of our video till then keep learning keep sharing jai hind